26 anyos na lalaki na pig-blackmail ang sa iyang dating girlfriend gamit ang mga sensitibong ladawan kay ni, arestado sa Iriga City. Pagdugang kan kaso kan cybercrime sa Camarines Sur, ikinakahandal subuot kan mga otoridad. Uyaliwat si Jessica Kalinog. Day na nakadulag pa sa mga otoridad ang 26 anyos na lalaking ini sa Iriga City, Camarines Sur, makalihis na maarestar sa isinagibong entrapment operation kan pinagsarong puwersa kan Iriga City PNP asin anti-cybercrime unit kan Camarines Sur. Ipigreklamo kaya inikan sa iyang 21 anyos na girlfriend din pamba-blackmail gamit ang sa iyang mga sensitibong letrato, makalihis na makipagsuwaya na ini. Mga ilang araw lagi siyang sinatakot pa rin ng victim niya, binablockmail. Kapalit po daw no na i-expose yung mga video and photos niya kung hindi siya sumunod sa gusto ng suspect. Ang una namin plano nito, applyan sana ng search warrant. Kaya lang, itong suspect nagdidemand na makipagkita sa kanya na gustong mangyari nitong suspect. Magkakaroon sila ng pagtatalik, kapalit pag-delete ng mga picture na nasa kanya. Mahahampang ang suspetsado sa patong-patong na kasong sextortion, pagbayolar sa RA 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012, pati na kan RA 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004, huli sa psychological abuse kaini sa biktima. Sa presente na sa kustodiya na inikan Iriga City PNP para sa maninigong disposisyon. Sa Camarines Sur, ikaduwang kaso na subuot ininin sextortion, hunya na bulan sa nanin Mayo. Nakakahandal subuot ang arog kaining sunod-sunod na insidente, sigun kay Police Lieutenant Angelo Babagay, Kanrako, Camarines Sur. Hindi dapat ito nangyayari kung medyo aware yung community natin sa ganitong sitwasyon. Huwag magsesend ng mga nude picture kung halimbawa paalala lang doon sa ating mga kababayan. At mahirap ganito na po ginagamit na pang blackmail. Pangapodan man kan ahensya sa mga magurang nagiyahan an sa indang mga aki, urog na ang mga menor de edad sa paggamit ng social media. Tanganing maibitaran na mabiktima nin siring na insidente. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.